Sudah sering sekali aku mencoba mechanical keyboard di channel ini, mulai dari yang standar profile maupun juga yang low profile. Nah, di video kali ini aku akan mencoba sebuah keyboard yang lebih tipis lagi dari mechanical keyboard low profile. Yaps, di video kali ini aku akan mencoba sebuah keyboard dari Keychron, yaitu Keychron B1 Pro. Dan untuk Keychron B1 Pro ini kenapa bisa tipis? Di sini dia bilang ultra slim compact wireless keyboard. Di sini bisa tipis karena memang dia tidak menggunakan low profile switch ya. Di sini dia menggunakan mekanisme yang berbeda. Jadi buat kalian yang tertarik untuk melihat aku mereview sebuah keyboard laptop ini, jangan tinggalin video ini. Oke, halo semuanya, kembali lagi di Frag Gaming Store channel bersama Jujur di sini. Dan tadi aku bilang keyboard laptop ya. Yaps, itu hanya bercanda saja, tapi memang karena keyboard ini sangatlah mirip dengan keyboard laptop. Sekarang coba lihat sekali lagi deh, Keychron B1 Pro ini. Keyboard laptop banget kan? Apalagi kalau aku pasang aksesoris yang diberikan langsung sama Keychron nih. Seperti ini aksesorisnya. Nah, jadi tambah kayak keyboard laptop bukan? Sampai dikasih silikon anti dustnya. Ini adalah aksesoris yang sangat langganan di laptop-laptop zaman dahulu lah. Masa ya 2010-an gitu lah, 2011, 2012, 2015. Itu banyak sekali laptop-laptop yang menggunakan aksesoris anti dust ini. Tapi tidak apa-apa karena Keychron B1 Pro ini dapat memberikan pengalaman yang lebih bagus pastinya dibandingkan keyboard-keyboard laptop kalian mungkin. Buat harganya sendiri untuk Keychron B1 Pro ini dijual di angka Rp750.000. Jadi bisa dibilang memang cukup terjangkau kalau dibandingkan dengan keyboard-keyboard Keychron lainnya. Namun dengan harga segini tentu kalian akan bertanya-tanya dong, loh mending mechanical keyboard dong, mending brand yang itu dong, mending yang ini dong. Nah kalau kalian memang mending kalau membandingkan keyboard ini, berarti kalian bukan target pasarnya. Bisa jadi Keychron itu membuat keyboard ini untuk meraih target pasar yang berbeda dari targetnya mechanical keyboard. Bisa jadi dia ini memang mengincar orang-orang yang hanya butuh fungsionalnya saja, atau mungkin orang-orang yang mengincar Apple Magic Keyboard namun tidak punya dananya sebanyak yang ditawarkan Apple Magic Keyboard. Tahu sendiri Apple Magic Keyboard itu harganya pun juga lumayan. Dan bisa dibilang untuk harga dari Keychron B1 Pro ini kalau kita bandingkan dengan Apple Magic Keyboard tentu sangatlah jauh. Dan langsung saja kita lihat pertama untuk konektivitasnya. Di sini konektivitasnya menggunakan 3 koneksi nih. Di sini sudah menggunakan koneksi kabel tentunya, lalu juga ada 2.4G wireless connection dan Bluetooth sampai 3 device. Dan di keyboard yang satu ini itu untuk konektivitasnya bisa berjalan berdampingan. Jadi bisa dibilang kalau kalian bekerja menggunakan device yang sangat banyak, misal di komputer, lalu di laptop juga, di tablet juga, kalian bisa switching device dengan sangatlah mudah di keyboard yang satu ini. Lalu untuk ketahanan baterainya di sini yang sangat istimewa. Walaupun baterainya itu terbilang cukup kecil, di sini hanya 800 mAh saja, namun dia bisa bertahan, menurut klaimnya Keychron itu bisa bertahan sampai 480 jam. Yang mana kalau kalian perharinya cuma menggunakan 6 jam saja, ini bisa bertahan sampai 80 hari lebih dalam sekali charge. Namun tentu saja kalau kita melihat keiritannya itu tentu saja di sini kita dapat melihat kalau keyboard ini tidak memiliki LED backlit di tulisan-tulisannya ini. Jadi buat kalian yang sering bekerja di tempat gelap mungkin akan kurang suka dengan keyboard ini. Tapi kalau melihat layoutnya sendiri sudah termasuk lengkap atau mencukupi kebutuhan sehari-hari ya. Memang di sini tidak ada numpad, tapi kalau kalian butuh yang numpad kalian bisa lari ke Keychron B6 Pro karena di situ layoutnya full size. Dan di sini sekali lagi khasnya Keychron ya, di F-Row-nya itu yang ditonjolkan multimedia shortcut-nya. Lalu yang aku suka lagi adalah bentuk keycaps-nya nih. Kalau Keychron bilang itu concave design, jadi ada cekungan ke dalamnya, bikin lebih nyaman jari-jari. Dan untuk keyboard ini sendiri dia tidak menggunakan switch mechanical, namun di sini dia menggunakan scissor mechanism nih. Jadi mekanisme gunting, yang mana mekanisme ini juga digunakan di keyboardnya
Apple yang paling baru, terutama mulai dari tahun 2019 itu di versi Mac-nya itu dia sudah meninggalkan model butterfly dibandingkan skisor mekanisme ini. Secara build quality, body case-nya ini full ABS plastik ya. Sebenarnya terasa kokoh di tangan, namun karena ketipisannya ini nggak sampai 2 cm bahkan ya. Hal ini bikin keyboard ini mudah sekali melengkung. Jangan sekali-kali kalian lakukan bending test seperti Jerry Rig di keyboard yang satu ini, pasti akan langsung jebol. And still in one piece. Wait. Nah, rasanya gimana sih kalau ngetik di keyboard yang menggunakan skisor mekanisme ini ya? Rasanya itu memang benar dia ada tipikal feeling seperti apa yang kita rasakan di keyboard laptop normalnya, namun di sini yang aku rasakan itu lebih ke taktilnya itu terasa sekali. Ada rasa timbal balik yang sensitif dan travel distance yang memang tidak begitu dalam memaksa kita untuk mengetik dengan power yang kecil. Namun walaupun begitu, aku masih merasa ada sedikit rasa resistance atau rasa berat saat menekan tombol-tombol dari keyboard yang satu ini. Walau begitu, kenyamanan paling enaknya dari keyboard satu ini adalah ketipisannya itu. Posisi mengetiknya itu jadi sangat pas sekali dengan palm tangan kita yang menyender di meja, bikin nggak perlu pakai palm rest. Kalau buat suaranya sih mungkin bukan concern ya dari keyboard yang satu ini, tapi buat yang penasaran seperti ini suaranya. Lalu hal yang bagus lagi dari Keychron B1 Pro ini adalah adanya software capability yang bagus, yang mana di sini software untuk keyboard satu ini bisa kalian akses melalui website yaitu menggunakan Keychron Launcher. Jadi ini akan lebih memudahkan untuk kalian pengguna MacBook terutama atau macOS. Jadi mau kalian Windows mau macOS itu kalian bisa menyetingnya dengan mudah untuk setting key mapping dan juga setting makro. Dan di sini jangan lupa untuk menyeting program tersebut kalian harus masuk ke mode kabelnya dahulu. Jadi menurutku memang Keychron B1 Pro ini merupakan opsi yang sangatlah cocok ya kalau kita membandingkannya langsung dengan harga dari Apple Magic Keyboard. Koneksi lengkap, fitur-fitur yang diberikan pun menurutku sudah lengkap. Paling kurangnya ya ada LED backlight itu tidak ada, lalu build quality-nya yang memang karena tipis jadi kalian harus hati-hati juga kalau saat membawa keyboard yang satu ini. Namun kalau kalian menggunakannya dengan benar sesuai fungsi yang diberikan oleh Keychron B1 Pro ini, seharusnya apa yang diberikan oleh Keychron B1 Pro ini bisa menjadi solusi untuk kalian yang memang ingin mencari keyboard tipis seperti ini. Oke, kira-kira seperti itu saja yang bisa aku katakan tentang Keychron B1 Pro ini. Kalau kalian punya pendapat bisa tuliskan di kolom komentar, dan jangan lupa guys, di sini Keychron masih banyak diskon besar-besaran ya melalui official store-nya mereka di bulan November 2024 ini. Jadi bisa langsung pantengin buat kalian yang memang tertarik oleh barang-barangnya Keychron atau mungkin Keychron B1 Pro ini. Oke, terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai. Jangan lupa like video ini kalau kalian suka dan juga subscribe ke channel kita untuk melihat video-video menarik lainnya tentang gadget gaming maupun gadget-gadget menarik lainnya. And as always, sampai jumpa dan jangan lupa bahagia.